Tiga seleh. Sekali lagi nah, jawab serempak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyaman didengar. Ya Allah. Kada mengantuk. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billah. Wala hawla wala quwwata illa billah. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq. Nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Sadaqallahul azim. Yang ulun muliakan para alim ulama, guru-guru agama, bapak-bapak tokoh masyarakat, hadirin hadirat sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukrulillah, di malam hari ini hendaklah kita senantiasa dan selalu memanjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Karena dengan limpahan rahmat, inayah, taufik serta pertolongannya jualah, alhamdulillah wa syukrulillah, kita pada saat ini, pada detik ini masih diberi keimanan, diberi kesehatan, diberi kelapangan, sehingga kita bisa berhadir, berkumpul, mendatangi sarwan keluarga kita dalam rangka memperingati kelahiran junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mudah-mudahan asbab kita berkumpul di sini, niatan tujuan sama kita berataan, yaitu mentakzim, memuliakan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, kelahirannya. Mudah-mudahan Allah senantiasa selalu memberikan taufik dan hidayahnya kepada kita berataan, memberikan kesehatan, keafiatan, keselamatan kepada kita berataan, dan memberi keberkahan dan keberkahan baik usia kita, umur kita, harta kita, jiwa raga kita. Mudah-mudahan selalu diberi keberkahan dan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala, khususnya kepada keluarga tuan rumah yang menyelenggarakan acara pada ini malam. Kemudian salawat dan salam semoga tercurah, semoga terlimpah selalu kepada junjungan kita, yaitu Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga Rasulullah, para sahabat Rasulullah, dan para pengikut beliau hingga hari kiamat. Bapak-bapak, para hadirin sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sebelum ulun menyampaikan apa-apa yang nantinya dapat ulun sampaikan, terlebih dahulu ulun mohon ampun dan maaf jika sekiranya di dalam apa yang nantinya dapat ulun sampaikan ada terdapat berupa kesalahan ataupun kekhilafan. Dan ulun pun juga mengucapkan ribuan terima kasih kepada keluarga Ahlul Bait atau tuan rumah yang mempercayakan diri pribadi ulun untuk mengisikan acara pada malam hari ini. Mudah-mudahan acara kita ini mendapat keridhaan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. Bapak-bapak, para hadirin sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pada malam hari ini ulun akan beiritan membacakan yang pertama dulu keutamaan memperingati Maulid Nabi, kemudian keutamaan mahabbah atau cinta kepada Nabi dan bersalawat, kemudian baru mukjizatnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, dan juga insyaallah nanti di antara semuanya tersebut intinya adalah kita mencontoh suri teladannya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak, para hadirin sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita untuk yang kesekian kalinya ini mungkin penutupannya malam esok bang,
malam besok sudah hidup sehari Selasa kan. Jadi malam ini besok aja lagi ada. Kalau sudah masuk maghrib kita masuk ke habis Rabiul Awal berarti Rabiul Akhir. Mudah-mudahan di tahun depan di bulan Maulid yang akan datang kita dipanjangkan umur dan diberi keberkahan, disehatkan badan, bertemuan pulang mudah-mudahan seperti di bulan Rabiul Awal ini yang kita sering benar hadir. Sering hadirnya kita itu sebagai bukti cintanya kita, bukti sayangnya kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang Rasulullah itu menyayangi kita nih kadada duanya, tiada taranya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam itu menyayangi kita, khususnya umatnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam ini pian. Yang pertama dulu ulun membacakan tentang keutamaan memperingati Maulid Nabi. Ini khusus bagi tuan rumah. Di dalam hadisnya baginda Rasul mengatakan, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man azzama maulidi kuntu lahu syafi'an yaumal qiyamah. Kata baginda Rasul, barang siapa yang mengagungkan memperingati kelahiranku. Nang kelahiran Rasulullah itu kita sudah maklum barataan, sudah tahu barataan, yaitu di seumpama ini bulan, tepatnya di hari Senin tanggal 12 di bulan Rabiul Awal. Barang siapa, kata baginda Rasul, yang memperingati, yang mengagungkan kelahiranku, kuntu lahu syafi'an yaumal qiyamah, maka nanti dia akan mendapatkan syafaatku, kata baginda Rasul, pada hari kiamat nanti. Masya Allah, luar biasa, mudah-mudahan kita mendapatkannya. Amin, Allahumma amin. Kemudian kata Rasul pula, wa man anfaqa dirhaman fi maulidi faka'annama anfaqa jabalan min dhahabin fi sabilillah. Barang siapa yang membelanjakan hartanya 1 dirham. 1 dirham itu berapakah nilainya? Artinya kan ada banyak benar lah. Kalau dinar tinggi nilainya. Barang siapa yang membelanjakan hartanya 1 dirham, kata baginda Rasul, fi maulidi, di dalam memperingati kelahiranku, faka'annama anfaqa jabalan min dhahabin bi sabilillah, maka dia akan mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala sebagaimana orang yang berinfak, membelanjakan hartanya di jalan Allah sebesar gunung yang terbuat dari emas. Masya Allah, luar biasa. Ini tuan rumah kanannya, ini nih kanannya si tuan rumah, nang inya membelanjakan hartanya demi terlaksananya acara ini, malam peringatan Maulid Rasul ini. Ini kalau dinilai dirham banyak nih, nang kita hadapi nang banyak nih tadi aja luar biasa nih. Nilainya tuh buah-buahan, roti, macam-macam, buah semangka dan lain sebagainya. Ini pian ada di dalam kitab I'anatul Talibin, di sana disebutkan. Imam Fakhrul Razi berkata beliau, wa in qara maulidan nabi sallallahu alaihi wasallam ada ma'in wa man syariba min dhalikal ma' dakhala qalbahu alfa nurin wa rahmah wa kharaja minhu alfa ghillin wa illah wa la yamutu dhalikal qalbu yauma tamutul qulub. Apabila dibacakan maulid Nabi atas banyu air, nang air tersebut nanti untuk diminum, ada kopi, ada minuman banyak, ini macam-macam minumnya. Faman syariba min dzalikal ma', barang siapa yang meminum air tersebut yang dibacakan maulid Nabi, dakhala qalbahu alfa nurin wa rahmah, maka Allah masukkan ke hati orang yang meminum air tersebut 1000 cahaya kebaikan dan rahmat dan kasih sayangnya Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Wa kharaja minhu alfa ghillin wa illah, dan Allah Subhanahu wa taala mengeluarkan dari dalam diri orang yang meminum air tersebut 1000 macam penyakit, 1000 macam penyakit lah, dan sifat-sifat yang tercela yang ada di dalam diri dikeluarkan dengan asbab kita meminum air yang air tersebut diletakkan ketika dibacakan maulid Nabi.
Jadi bersyukur dan bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang kita hadir di peringatan Maulidir Rasul tersebut. Baik nang banyak nang dibagikan di belakang sama. Nah, kemudian nang duit-duit nang bergantung nih Bang adalah keterangannya ada pian. Wa man qara'a maulidan nabiy sallallahu alaihi wasallam ala darahim maskukatin fiddatan kanat aw dhahaban wa khalaqatil kadarahim bi ghairiha waqa'at fihi al barakah wala yaftakiru sahibuha wala tafragu yadah bi barakatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa yang membacakan maulid nabi yang di sana diletakkan duit uang baik terbuat dari perak atau emas, ada lagi Bang duit bayar itu yang di zaman Rasulullah tadi zaman Arab lah rasanya gitu. Sekarang ini duit kertas sudah. Wa khalaqatil kadarahim, kemudian uang tersebut nantinya habis acara nih. Tadi ada yang dapat, tadi berapa yang dapat tadi? Dicampur kena dengan uang yang lain. Duit nang di rumah berapa? Duit nang di rumah tuh banyak campur nang berapa tadi nang 2000 tadi. Biga dia dengan yang lain. Waqa'at fihil barakah, maka uang nang semuanya tadi artinya uang nang misal dapat tadi 2000 dicampur dengan nang 1 juta misalnya atau lebih, itu akan diliputi keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Berkah itu apa? Kebaikan-kebaikan yang selalu bertambah. Nah, itu ngarannya berkah. Wala yaftakiru sahibuha wala tabaragu yada. Dan orang yang memegang uang tersebut tidak akan fakir dan tidak akan pernah kosong di tangannya. Biberkatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ada keterangannya biar kalau misalnya di mana keterangannya duit-duit bergantung-gantung dasar, memang keberkahan dengan dibacakan Maulid Nabi, maka di sana keberkahan akan meliputi baik itu makanan ataupun minuman. Ada pian amalan yang bagus lah nang kita memakan makanan atau meminum minuman tersebut. Sebelum kita memakan ya, sebelum meminum kita baca dulu itu lah. Orang Bahari itu menyebutnya, orang-orang saleh di zaman Bahari itu menyebutnya istinja makan. Istinja makan artinya barang siapa yang membiasakan membaca itu jersidin dari Habib Ali bin Jindan kalau tidak salah itu yang mengijazahkan itulah. Karena Bapak kita mengamalkannya sebenarnya diijazahkan secara umum. Barang siapa yang membaca doa ini jersidin ketika memakan makanan atau minuman, nang apa doa nang dibaca, insya Allah apa nang dimakannya, apa nang diminumnya tidak akan membahayakan terhadap jiwanya. Kalau wepian misalnya lah takutan makan daging misalnya, atau takutan makan buah ini kena stroke misalnya, atau gula darah naik dan lain sebagainya, ya makan aja biar, tapi dengan catatan baca dulu ini. Tapi mau makannya juga yang sekedarnya aja, jangan terlalu berlebihan. Mantang-mantang kada apa-apa aja makannya gula sekilo, padahal gula darah ada artinya nih nang sederhana aja lah. Artinya nang dikhawatirkan kalau misalnya orang arwani kena daging misalnya lah, jangan pernah mencari yang lain-lain, kadada ayuh makan ya, baca dulu itu, insya Allah kada membahayakan terhadap kesehatan kita. Yang disebut istinja makan, istinja itu jaka bahasa kita bahasa Baira, membersihkan kotoran. Ada ini membersihkan makanan tersebut, nah supaya jangan jadi bahaya ketika masuk ke dalam perut kita. Kan bisa jadi kolesterol, darah tinggi, asam urat, apa-apa lagi kan. Mengapa bacaannya? Bismillahirrahmanirrahim, nuru nurullah nuru rabbi. 4 kalimat ini pian baca. Kalau pian makan sekeluargaan, ada anak nabi ini, pian cukup seorang gini membaca. Baca sekali Bismillahirrahmanirrahim, nuru nurullah nuru rabbi. Ini doa pian pada hakikatnya makanan minuman itu berasal dari nur nabi kita, nur baginda Rasulullah SAW. Nur itu baik kalau asalnya, jadi ini berasal dari yang baik, insyaallah kada menjadi penyakit ketika masuk ke dalam tubuh kita. Bismillahirrahmanirrahim, nuru nurullah nuru rabbi. Hafal lagi kira lah.
Bismillahi nuri nurullah, Bismillahi nuri nurullah nuru rabbi. Ada peringatan. Insyaallah kata tapi pina bapak mantang pian. Nah, tapi jangan juga mantang-mantang parinya sedang ini kena boleh mangipung makan gula seimat atau makan daging seimat. Ada juga nang sewajarnya lah. Kayak itu. Artinya nih ikhtiar kita, ad-du'a usijunul mu'minin. Doa itu adalah senjatanya orang beriman. Kita tuh bisa senjata kan, misalnya nih pacang masuk kalau penyakit nih, karena kita tadi sudah punya senjata akan netral nih penyakit nih. Nah, sekali lagi ulang lagi, Bismillahi nuri, apalagi nurullah nur rabbi. Sekali lagi, Bismillahi nuri nurullah nur rabbi. Mudah-mudahan hafal beratahan. Sehat kita beratahan mudah-mudahan. Kada ada lagi kolesterol, kada ada lagi asam urat, semuanya kada ada lagi. Amin. Allahumma amin. Kemudian lagi baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, Man at'ama akhahul muslima syahwatahu harramahullahu 'alan nar. Barang siapa yang memberi makan saudaranya yang muslim yang diingini, artinya tamakan aja nih tamu yang datang tersebut, harramahullahu 'alan nar, maka Allah subhanahu wa ta'ala akan mengharamkan jasad batang tubuhnya dari siksa api neraka. Ini si tuan rumah pulang kenanya nih kan, karena kita datang ini nah akan dijamu, diberi makan oleh tuan rumah. Lebih-lebih ini acara Maulidir Rasul, acara mengagungkan, mentazim kelahiran Rasulullah. Lebih lagi, jadi pengorbanan si tuan rumah pada malam hari ini dengan biaya yang banyak tadi bang, kada juta lagi, berjuta-juta lah. Jangan takut, jangan mikir-mikir, karena balasannya dari Allah subhanahu wa ta'ala, harramahullahu 'alan nar. Allah haramkan batang tubuhnya dari siksa api neraka. Kemudian kata baginda Rasul lagi, idza dakhala ad-dhaif 'alal qaum dakhala bi rizqihi wa idza kharaja bi maghfirati dzunubihim. Apabila masuk tamu kepada satu kaum, kita ini datang diundang tamu karena lah oleh tuan rumah, dakhala bi rizqih, masuknya si kita ini nah, si tamu ini, dakhala bi rizqih, masuknya dengan membawa rezeki. Pada hakikatnya walaupun pada kelihatannya menghabiskan makanan, menghabiskan biaya dan lain sebagainya, tapi yakin dan yakinlah ini perkataan dari baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, akan diberi ganjaran, akan digantikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala dengan berlipat-lipat. Malam ini habis 2 juta atau 3 juta, maka berjuta-juta kali lipat nanti Allah balas. Dakhala bi rizqi, karena masuknya kita ini dengan membawa rezeki, artinya keberkahan dan keberkahan. Kemudian kata Rasul lagi, wa idza kharaja bi maghfirati dzunubihim, apabila pulang bulik nih, kita ini bulikan karena habis acara bulikan barataan, kanyang lah barut barataan lah, senang gembira kita. Tuan rumah jangan sedih, jangan mengingat-ingat berapa biaya yang dikeluarkan, jangan. Kharaja bi maghfirati dzunubihim, pulangnya tadi menjadi pengampunan dosa terhadap si tuan rumah tersebut. Berapa orang dalam rumah yang membiayai acara ini, terselenggaranya acara Maulidir Rasul ini dengan jamuan yang berapa biaya, maka diganti oleh Allah SWT dengan pengampunan dosa dan diganti dengan nang lebih baik nanti berlipat-lipat. Masya Allah, luar biasalah. Bersyukur dan bersyukur kepada Allah, khususnya kepada si tuan rumah yang diberi kemampuan untuk mengadakan acara Maulidir Rasul ini. Bapak-bapak para hadirin sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sudah. Yang kedua, kita membicarakan tentang yang di sini juga keutamaan mahabbah, cinta kepada Nabi, bersalawat kepada Nabi. Yang terakhir kita mukjizat baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Belum akan membacakan hadis Rasulullah lagi.
Di dalam hadisnya baginda Rasul mengatakan salah satu tahta zillir rahmani azza wa jalla yauma la zilla illa zilluh. Qila man hum ya Rasulullah? Qala man farraja an makrubin min ummati wa man ahya sunnati wa man aksara salata alayya. Kata baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, 3 gulungan nantinya yang mereka itu mendapatkan naungan Allah yang Maha Pengasih, lagi Maha Penyayang, lagi Maha Tinggi, lagi Maha Mulia, pada hari yang tidak ada naungan selain daripada naungannya Allah. Di mana kinanya andaknya? Di padang mahsyar. Padang mahsyar itu bukan seperti yang kita di dunia ini, pian di bumi ini dah. Padang nang sangat luas, nang matahari sejengkal dari atas kepala kita. Pohon-pohon tidak ada, bangunan-bangunan tidak ada lagi. Manusia semua tidak memakai pakaian. Maraminya beli lihatan. Kada sempat lagi beli lihatan, tak kawal lagi beli lihatan biar memikirkan dahsyatnya hari kiamat tersebut. 3 gulungan kata baginda Rasul dari umatnya Rasulullah khususnya, yang mereka itu mendapatkan naungannya Allah Subhanahu wa taala, di mana tidak ada naungan pada itu hari selain daripada naungannya Allah. Nah, untungnya siapa mereka tersebut? Qila, ditanya oleh para sahabat, wahai Rasulullah, siapa mereka? Kepinginnya kami. Qila man hum ya Rasulullah? Siapa mereka itu wahai Rasulullah? Lalu dijawab oleh Rasulullah, man farraja an makrubin min ummati ya Rasulullah. Barang siapa, yang pertama, barang siapa yang menghilangkan kesusahan dari umatku, suka membantu, suka menolong umatnya Rasulullah yang dalam kesusahan, itu salah satunya yang akan mendapatkan naungannya Allah di padang mahsyar kelak. Nang orang suka menolong, bahkan pian perbuatan menolong orang nang dalam kesusahan ini lebih besar pahalanya ketimbang pian bawa wakaf ke masjid. Belum medahkan. Nih misalnya orang kesusahan, susah orang nih, kita nak bawa wakaf ke masjid, mana ganalnya pahala memberi orang nang kesusahan nih, orang nih tapi kawan ukor beras dan ada hutang banyak misalnya, dibandingkan kita nih bawa wakaf ke masjid. Mana besarnya pahala? Besar nang kita membantu orang tadi pian. Jangankan bawa ke masjid, berhaji, berumrah aja kalah. Pian tak tahu di dalam kitab ini juga ada kisahnya, riwayatnya, nang orang tuh hendak berhaji sampai ada waktunya orang susah. Sidin ini hendak berhaji, tuh mengumpulkan duit menabung, gawian sidin apa? Tukang tambal sepatu. Tukang tambah sepatu aja tukang sidin, tak kumpul sekian tahun, hendak berangkat, sudah tiba waktunya, pas bini nang mengidam tadi, mengidam nih, mencium bau makanan yang luar biasa nyamannya, istilah orang mengidam biar peribahasa nang bau burukin lah, para senyaman. Nah, akhirnya karena si laki ini sayang lawan bini, maras melihat bini tersebut, dicari dari mana sumbernya nang bau tersebut, dicari dan cerita bertemuan di ujung kampung. Ternyata di sana apa? Ada gubuk yang dihuni oleh perempuan janda dengan beberapa anaknya yang hidup dalam kesusahan. Ketika diketuk pintu, diberi salam, menanyakan tentang bau makanan tersebut. Jaka bahasa kita nih julak empat nih bau makanan ini kayaknya dari rumah pian bini ulun mengidam. Nah, anak benar punya 4 nukar, bila pian minta sedikit barang, bila keadaan pian menukar barang non pian. Nah, gitu. Setelah mendengar pertanyaan dari seorang laki-laki yang bernama Muwafiq tersebut, nang si janda dengan beberapa anak tersebut, dengan sedikit kesal dia menjawab, beraninya engkau menanyakan tentang makanan? Sudah beberapa hari aku dan anakku ini kada makan makanan yang mengenyangi. Jaka bahasa kita tuh hanya makan seadanya. Nih lihat keadaan kami susah. Kau lihat masakan yang bau sampai keluar, sampai tercium oleh istri kamu tersebut. Ini bangkai yang di pinggir jalan tuh, nah, bangkai apa nih? Bangkai himar yang itu tidak
tidak diperbolehkan, artinya diharamkan untuk memakannya, tapi karena kami kelaparan maka halal bagi kami. Ini itu pian. Bila kita nih dalam keadaan mudarat lah, jangankan itu babi pun boleh dimakan, tapi sekedar untuk menahan jangan sampai mati aja kita. Nah, kayak itu. Munnya ada lain jangan itu. Mendengar pengakuan dari si perempuan tersebut, bulik sidin nang seorang laki-laki anak bahagia tadi, bulik ke rumah. Ujar sidin, pikir sidin, inilah sudah pintu hajiku, kada ada usah ke Makkah lagi aku. Ujar sidin, ini lebih berhak daripada aku berhaji ke Makkah. Kurang tahu ilmunya, kurang mengaji, kurang datang ke majelis, ma'amalakan pulang memakai nyana, iya nyana memakai pian lah. Bulik ke rumah, suara lembini, sediakan wahai mamanya makanan. Kisahkan keadaan nasi perempuan yang susah dan beberapa anaknya tersebut. Nah, sepakat orang anu bang nih, orang nang memakai dengan apa yang disampaikan di baginda Rasulullah SAW. Akhirnya duit nang anak bahaji tadi dijulung berataan. Nah ini biaya pian dengan anak pian, aku sudah bahaji. Ujar si laki-laki tersebut. Nah ringkas cerita, di Makkah lah orang bahaji tahun itu ada percakapan malaikat nih yang didengar oleh Abdullah Al-Mubarak. Ujar malaikat nang saikung, berapa aja nang setahun ini orang nang bahaji? Ujar nang saikung malaikat 600.000 orang nang bahaji. Jadi jar malaikat nang saikung, berapa orang, berapa banyak nang diterima ibadah hajinya? Saikung ada dan diterimanya. Nang 600.000 tadi kada nang diterimanya, cuman ada saikung nang diterima. Siapanya? Siapa orang diterima tuh? Orang nang kada jadi bahaji tadi, nang duitnya untuk berangkat haji tersebut diberikannya untuk membantu orang dalam kesusahan. Asbab inya itulah nang tadinya anak bahaji kada jadi bahaji, ibadah nang 600.000 tadi diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dalam kitab ini biar keterangannya. Kada percaya kena karo mau membacakan mukurina. Tapi pian buka aja di YouTube deh. Yang kisah kada mengaradau kada. Kada mengaradau duit nih, mengaradau nih pian. Takoni orang bisa. Jadi asbab nang sidin tadi nang berbuat baik tadi kan mengalahkan kalau nih, mengalahkan nang ibadah haji tadi. Bapak-bapak para hadirin sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi ya Rasulullah, barang siapa yang menghilangkan kesusahan dari umatku, maka dia kelak di yaumil qiyamah akan mendapatkan naungannya Allah Subhanahu wa taala. Makanya pian di setiap manakib tunda para aulia Allah Subhanahu wa taala itu, di antara wasiat-wasiat mereka tersebut agar kita ini selalu membantu kepada orang lain dalam kesusahan, karena akan menimbulkan di hati kita ini rasa syukur, rasa qanaah dan lain sebagainya. Ya, bila rasa bersyukur pian kada banyak mengeluh, kada banyak meniwas, jadinya artinya apa yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala itu kada merasa ampun seorang. Bila merasa ampun seorang itu ya nang kulir tadi berbagi tadi. Ada kisah ya, kisah komai. Kisah apa? Seorang laki-laki datang ke tuan guru mengeluh pangsi nih kisahnya nih. Guru aja, ulun nih asal apa bener guru aja. Napa aja guru? Bini ulun nih panyarikan bener. Aku ambilnya ada iya tuh. Jadi sana aja, di sana kisahnya nih. Bini ulun guru panyarikan bener asa kada sanggup lagi ulun nih dah. Imbahnya pang ja guru, doakan pang guru aja supaya bini ulun tuh lakas mati. Nah ja guru ini kada boleh mendoakan bini lakas mati, apalagi aku jadi guru kada. Berdoa kan Allah Taala supaya bini tuh nah ampe yang tadinya penyarikan kada lagi penyarikan. Nah kadarullah dalam seminggu meninggal bini biar nang penyarikan tadi. Nah anta lah kabul rupanya. Ringkas cerita seminggu berlalu, sebulan berlalu. Nah, belum anak babini datang pulang ke guru. Ulun guru aja anak babini, tapi ulun nang sekali ini kada lagi aja mencari nang penyarikan, nang kada penyarikan lah bahasanya kayak itu.
cari aja guruan beda takunan naik gitu nah sambil ta'aruf lah, artinya saling kenalan, jangan nang langsung gitu. Ringkas cerita taulih ini nang kada penyarikan biar sehari 2 hari seminggu datang kepada guru pina lain nih dilihat guru naba pulang aja guru nih tapi bini orang penyarikan pulang kah kada guru ai cuman guru ai bujur ai ulun nihan tapi bini nang kada penyarikan tapi panggalai benar nang apalah lawanannya nang sesamanya galai itu bayut benar sarababanya ya tadi pang guru ai nah bata tapas galai basi simpun galai digawil pun galai benar juga ada nang penyarikan guru ai bapak eta gawe sekali paham langsung ada nang ini galai tadi bang paribasa guru ai ujar nang si laki-laki ini habis nang piring cangkir nang di dalam rak piring tuh nah hanyar membasuh artinya bertumpuk tadi bang saking galainya maka ulun guru ai akun paribasa nang paribasa bemamai daripada nang disuruh bawa basuh tadi siapa laki bawa basuh anjir guru mana baiknya coba bang mana baiknya dua nang penyarikan nang kada penyarikan mana nang baiknya nah ayo bang pilih ada nang penyarikan ini bebayat agawil aja langsung paham ada nang ada penyarikan ini umai sampai habang matanya kada paham juga masih aduh hilang Bapak-bapak para hadirin sekalian yang dirahmati Allah. Tadi yang pertama saudara. Yang kedua kata baginda Rasulullah, man ahya sunnati, barang siapa yang menghidupkan sunnahku. Menghidupkan sunnahku ya Rasulullah, kebiasaan Rasulullah apa? Banyak kaji segi ibadah semeng berjamaah. Kalau kita ketemu orang ucap salam, naik ke rumah ucap salam. Biasakan kita nipian lah masuk ke rumah tuh jangan kata assalamualaikum. Lah ada riwayat seorang sahabat yang mengaluh kepada baginda Rasulullah SAW. Nah apa mengaluhnya? Wahai Rasulullah, dalam kesusahan Rasulullah, susah penghidupan orang ulun. Ujar Rasulullah, bila masuk ke rumah perbanyak baca surah Al-Ikhlas. Tapi sebelumnya salam dulu. Artinya kayaknya Rasulullah akan dimudahkan rezeki, diberi keberkahan oleh Allah SWT. Diamalkan ternyata terbukti apa yang dikatakan oleh Rasulullah SAW. Jadi ketika kita masuk rumah, assalamualaikum, dijawab waalaikumsalam, baca surah Al-Ikhlas sekali kah, 3 kali kah? Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Itu salah satu pintu rezeki untuk kita tuh ada hadisnya, riwayatnya biar. Nah itu menghidupkan sunnah. Yang ketiga itu mendapat naungannya Allah jualah wa man aksara salata alayya, orang yang memperbanyak salawat kepadaku, kata baginda Rasulullah SAW, nang banyak bersalawat kepada Rasulullah, kelak di yaumil kiamah akan mendapatkan syafaatnya baginda Rasulullah SAW. Jadi keterangan bersalawat ini pian pernah ada di dalam hadis qudsi. Allah Subhanahu wa taala itu berbicara kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apa pembicaraan Allah? Laulaka ya Muhammad lama khalaq. Ingat ulun. Jangan bahaya ulun supaya nang bujur. Laulaka ya Muhammad lama khalaqtul aflaq. Ini Allah Subhanahu wa taala berkata kepada baginda Rasul di dalam hadis qudsi. Hadis qudsi itu juga bahasa kita pian wahyu nang Allah Ta'ala berbicara langsung kepada Rasulullah. Laulaka ya Muhammad lama khalaqtul aflaq. Kalau bukan karena engkau Muhammad, kalau bukan karena aku menciptakan engkau,
tidaklah aku ciptakan seluruh isi alam raya ini. Jadi bumi langit beserta isinya ini kalau bukan karena Allah menciptakan baginda Rasul, tidaklah ada ya. Ketika pujian Allah Subhanahu wa taala kepada Rasulullah, tertunduk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kemudian Rasulullah memberanikan diri bertanya, ujar Rasulullah, ya Rabb, lalu untuk apa engkau menciptakan aku? Engkau menciptakan aku ini untuk apa wahai? Engkau menciptakan aku ini untuk apa ya Rabb? Kata baginda Rasul. Lalu dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala, ketahuilah oleh Muhammad, tujuanku menciptakan engkau. Kalau menciptakan engkau kalau menciptakan seluruh langit dan bumi tadi karena menciptakan Rasulullah. Ini tujuan aku menciptakan engkau ya Rasulullah apa? Antali habibi ya Muhammad, engkau itu kujadikan kekasihku ya Allah Subhanahu wa taala. Tingginya martabatnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi tujuan Allah Subhanahu wa taala menciptakan Rasulullah tersebut adalah untuk dijadikan kekasihnya Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berkata lagi kepada baginda Rasul, tahukah engkau Muhammad untuk siapa aku ini? Untuk siapa aku ini? Ujar Allah Subhanahu wa taala, wahai Muhammad. Kalau kamu jawab Rasulullah tertunduk juga. Artinya untuk siapa rahmatku ini kuberikan. Lalu Allah Subhanahu wa taala memberitahukan kepada baginda Rasul, ketahuilah oleh Muhammad, aku ini adalah untuk liman usalli ala Muhammad, liman usalli alaika, bagi orang yang bersalawat kepada engkau. Orang yang bersalawat kepada baginda Rasul, itulah rahmatku selalu dekat dengan dia. Nah, di sini dalil kita tuh nang bersalawat ini nang luar biasa. Keutamaan padilahnya kita bersalawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sebagian ulama mengatakan jangan kurang kita bersalawat kepada baginda Rasul itu 300 kali dalam sehari semalam, apalagi nang sampai 1000 kali. Bapak-bapak para hadirin sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kemudian kita membicarakan sebuting lagi mukjizat Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Belah di sini ya. Bapak-bapak para hadirin sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, setiap nabi dan rasul yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala itu diberi bekal berupa mukjizat. Bekal berupa mukjizat yang Allah berikan kepada nabi dan rasul tidak terkecuali kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, diberi juga bahkan semua mukjizat nabi dan rasul yang diutus sebelum Rasulullah itu ada pada diri baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan ada pada Rasulullah pian berataan bisa menghidupkan orang mati ada di Rasulullah. Hewan yang bisa berbicara Rasulullah paham pembicaraannya juga ada di Rasulullah dan lain sebagainya. Nah, di zaman dahulu pernah diriwayatkan di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika Nabi kita berada di kota Madinah. Artinya sudah hijrah Nabi kita nih bersama para sahabat hijrah ke kota Madinah, menetap di kota Madinah. Dan Rasul, kebijaksanaan Rasulullah luar biasa menatap penduduk Madinah pada waktu itu. Di antaranya disuruh kaum Ansar dan Muhajirin ini bertukar pengalaman. Jadi kita berbagi ilmu. Kan Muhajirin itu orang dari Mekah, kalau Ansar orang Madinah. Berbagi pengalaman dan ilmu. Kalau di bagian bercucuk tanam berkebun itu nang menguasai orang Madinah karena lahannya subur di sana. Tapi kalau untuk perniagaan, cara berdagang dan lain sebagainya itu orang Muhajirin, orang Mekah, karena mereka terbiasa mengembara berdagang kemana-mana, ke negeri Syam dan lain sebagainya. Nah, bahkan Rasulullah dengan bijaksananya menganjurkan, menyarankan kepada Muhajirin dan Ansar agar dilakukan pernikahan silang. Artinya nang dari Ansar menikah dan Muhajirin. Jadi semakin erat tali persaudaraan di antara Muhajirin dan Ansar tersebut. Pernah terjadi di zaman dahulu
sahabat dari golongan Ansar ini mengadu kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mengadu apa? Mereka sekarang sudah memasuki musim tanam, maksudnya kayak gitu. Musim tanam yang kebiasaan mereka itu sudah menyiram menyiram kebun-kebun kurma, anggur dan sebagainya, yang air tersebut diambil dari sumur, yang kebiasaan mereka air tersebut dibawa, dipikul oleh unta nang membawanya. Jadi air tersebut entah dibuat di wadah nang kayak apa kalah, unta nang membawanya. Jadi orang Ansar ini minta tolong kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nang apa minta tolong? Unta mereka yang tadinya jinak, yang tadinya mau disuruh membawa air untuk keperluan menyiram di kebun, ternyata kada mau. Bahkan unta tersebut berubah menjadi unta nang galak, nang membahayakan, kada kau diparaki peribahasa hendak mahantam adangan itu jaga bahasa kita menampuh lah. Unta lebih lagi ganal. Setelah mendengar dari orang Ansar tersebut, ketika itu Rasulullah bersama para sahabat, ujar Rasulullah, yuk mengajak para sahabat, kita aja Rasulullah, kumu berdiri kalian beratan, kita aja Rasulullah, kita tolong ini sahabat kita dari golongan Ansar tersebut. Ringkas cerita, dipadahkan oleh golongan orang Ansar tersebut, wahai Rasulullah, untanya berada di kebun dan di pojok kebun. Yuk Rasulullah kita bersama-sama. Faqamu pada kalau al-haita wal jamal fi nahiyah. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama para sahabat berdiri berjalan mendatangi unta nang dipadahkan oleh orang Ansar tersebut, dan Rasulullah masuk ke kebun tersebut dan dilihat oleh Rasulullah unta tersebut fi nahiyatin, di pucuk, artinya jaga di ujung kebun. Pamasyanahwa waqalatil Ansar ya Rasulullah. Tiba-tiba Rasulullah ini mendekat, memaraki langsung, lalu dicegah oleh sahabat Rasulullah dari golongan Ansar tadi, ya Rasulullah, sara misal qalbi nakhafu alaika saulatah. Jangan Rasulullah, kita bersama-sama Rasulullah. Jangan, kita harus jaga bahasa kita nih, barang bawa sesuatu nih. Kalau pina untanya nih mahantam gitu, nang ditahu tadi sudah mahantam sudah. Apa jawaban dari baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam? Ujar Rasul, laisa alayya minu ba'sun. Iya tenang ya Rasulullah, kada apa-apa. Iya tenang aja kalian ya Rasulullah. Nah diparaki oleh Rasulullah unta tersebut. Ketika memandang unta tersebut kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, aqbala nahwahu, langsung mengapung kepada baginda Rasul. Ketika sampai di depan Rasulullah, kharra sajidan baina yadayhi, maka si unta tersebut tersungkur dan sujud di kakinya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bukannya menyakiti Rasulullah, bukannya menampur Rasulullah, malah dia mencium kakinya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Aneh benar kalau nih, mukjizat ini namanya. Nah, ini biar nang kayak gini nang bubun Abu Jahal, yang lainnya tuh melihat, sering aja ya melihat, tapi karena imannya tertutup, gengsinya tinggi benar, percaya bahwasanya Nabi Muhammad ini kada sihir yang dilakukan Nabi Muhammad nih, cuma karena gengsinya ini tuh mengalahkan kebenaran tersebut. Sujud di kaki Rasulullah, kemudian Rasulullah memegang ubun-ubun unta tersebut. Adalah maka nakot, sehingga unta tersebut menjadi jinak dan patuh, dan diperintah oleh Rasulullah bekerja seperti biasanya. Melihat keajaiban tersebut, melihat keajaiban yang dilihat di depan mata para sahabat tersebut, maka para sahabat berkata kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, hadza bahimatun la ta'qilu yasjudu laka wa nahnu na'qilu fa nahnu ahaqqu an tasjuda lak. Ini unta, ini hewan yang tidak diberi akal wahai Rasul. Mereka dia sujud kepada engkau,
Artinya nih hewan yang kada diberi akal aja sujud tunduk di kaki engkau, bukan nan tunduk lagi sujud. Wa nahnu na'qilu panahnu haqqan tasjudalak. Yang berhak sujud itu Rasulullah, kami sebenarnya. Ini kan hewan tadi kada ada apa nih. Jadi biarkan Rasulullah aja sujud di kakinya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi jar para sahabat, kami ini Rasulullah yang berhak untuk sujud kepada pian karena kami diberi akal lebih mulia daripada hewan, daripada binatang tersebut. Maka serentak sahabat tersebut akan bersujud di kakinya Rasulullah, lalu dicegah oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Rasulullah? Qala ya Rasulullah, la yasluhu li basyarin ay yasjuda li basyar. Tidak diperbolehkan kata Rasulullah, tidak dibenarkan sujud manusia kepada manusia yang lain. Jadi kada dibenarkan pian meskipun pangkatnya tinggi lah seorang presiden, bahkan seorang nabi pun kada diperbolehkan nih. Tidak diperbolehkan kata baginda Rasul sujudnya manusia kepada manusia yang lain. Walau saluha li basyarin ayyasjuda li basyarin, andaikan ya Rasulullah nih diperbolehkan manusia itu sujud kepada manusia yang lain, la amartul mar'ata an tasjuda li zawjiha li idhami haqqihi 'alaiha. Andaikan diperbolehkan nih ya Rasulullah manusia itu sujud kepada manusia, tentu pertama kali yang diperintahkan sujud kepada manusia itu adalah seorang perempuan sujud kepada suaminya karena besarnya haknya si laki-laki tersebut terhadap istrinya. Andaikan boleh, tapi itu tetap kada boleh. Tetap kada boleh, kepada Nabi aja kada boleh. Andaikan boleh ya Nabi kita nih pasti yang pertama dulu si perempuan sujud kepada suaminya tersebut karena besarnya hak tersebut. Kemudian kata baginda Rasul lagi meneruskan sabdanya, lau kana Rasulullah min qadamaihi ila mafraqi ra'sih qurhatun tanajjasa bil qahi wasadid summa istaqbalatu falahasanatuhu ma'addat haqqah. Andaikan Rasulullah seorang laki-laki itu suami, dari ujung rambut sampai ke ujung kaki kurhatun tanajjasa bil qaih, bakuringan dari kuring tersebut nang mengalir nang apa? Darah dan nanah. Kemudian sumastaqbalathu, datang si perempuan tersebut saking ingin berbaktinya nih nang saking taatnya kepada suaminya tersebut, sumastaqbalathu falahasanathu ma'addat haqqah, dijilatinya, diciuminya, diambilnya darah dan nanah mengalir dari luka tersebut. Niscaya ya Rasulullah ma'addat haqqah, belum sempurna lagi. Saking besarnya hak seorang laki-laki kepada perempuan, luar biasa kalau lah. Apalagi selanjutnya, makanya Rasulullah memberi nasihat kepada putri Sidin Siti Fatimah. Apa yuk wasiat Sidin? Ini kan Fatimah nih lon Sayyidina Ali ada sedikit percekcokan. Kadang apa bang percekcokan itu begaya bahasanya kayak itu. Sakalinya menganggap meraju Sayyidina Ali ini 70 kali bulik Siti Fatimah nih merayu menggoda supaya mau tersenyum, hanyar mau tersenyum, berkisah lawan Nabi. Aja Nabi kita lah Fatimah, andaikan engkau tak habis umur malam itu ya Rasulullah, Sayyidina Ali itu kada tersenyum dan kada memaafkan, dipastikan akan nakai masuk neraka. Lah nang kaya itu aja lah. Apalagi kedahkun mungkin ya. Aduh, kedahkun apa boleh? Nang digawel tadi kita mengulir. Mengulir rai si amangnya ini kada tahu bacaannya nah supaya nyaman tuh kada tahu. Coba dihafali kayak itu nah. Datang ke rumah.
Coba merasa nyaman lambat tagawilai, amun sakit dirasa. Ayo apa? Ada kisah. Berkisah kadang-kadang. Ada kisah pian. Orang di umur 60-an tahun dihulut kekawanan nih. Wah, parai ada kau jual lagi. Ngapang jadi parai masih normal lah ya aku jadi dia. Bukti akan abang harta nambahnya tuh kada di bawah bebini. Bawa bebini ujar kawanan nih mau ya isiden. Karena dulu jadi aku jersidin jangan karena bujang kan kalau hendak masih mampu ujuran garangnya rupanya ada nang mencari akan pian nang menjalurakan nih tabarukannya tabarungannya berjuduh gitu sidin orang berharta juga 60 nang bini umur salawi oh mantap lah nang hahapukannya nih ih ringkas cerita dilalui malam dengan indahnya luar biasa. Malam pertama susubuhan mandi dah. Nang sila lakiannya nih si Ambang nih nomor 60 tahun nih. Malam kedua mandi pulang subuh. Nah apa nih pertanda makanya boleh mbah mandi tuh lalu manu kopi ya berukok paulan nang rokok nih kelihatan benar orang ini nang bahagia nang bahasanya tuh nanti pakai lah bahasanya kayak itu inya lain dia nanti pakai lengkap deh mandi aja mandi nang foto iya deh ada banton buahku ini jadi belah dua sebelahnya dimakan tupai kandak hati bini dua bini nang adegin kan tetap pakai jar kada tahu ilmunya coba dia palilah bila memadahakan kenal lah umlah nah ya ingin di mana tadi kisahnya tadi nah. Malam pertama mandi malam kedua mandi pulang malam ketiga mandi juga nang bini bang dilihat bahagia juga kelihatannya lalakiannya bahagia juga kan ada masalah nih cuma nang si mintuha aja nih nang gelisah nang tanda tanya dilihat mintuhani kan kayak curiga nang apa nih jadi kecurigaan nang mintuhani dipanggil ya anak nih dipanggil kenapa mak oh nak ujar nang kuitannya lah ikam nih baik juga kalau laki baik juga kalau laki ikam tuh kada apa mah baik kai masalah baik tuh nak kai kada masalah nang menyurungi nang makanan kada masalah nang mana pasti baju aja nang sabuting nang apa nang sabuting itu nang sabuting tuh nang apa emak baik lah ikam non laki dilayani lah laki ikam ini kan udah lihat mandi 3 hari ini curiga kalau lah pasti curiga kada terlihat mandi nang si bebinian ini pun lakian ini mandi terus curiga apa jarmin Tuhan nih umama aja ngitu kan ditakoni pian ulun jangankan mandi mah bebaso bak kami ingin pati salawi itu musuh ya apa nah ulun beri amalan nah ini dari seorang ulama juga adalah ulama Ibnul Munqadir ngaran sidin aulia Allah subhanahu wa ta'ala nah sidin membiasakan amalkan ini nang apa nang dia malakan sidin bila hendak begawi laki bini dibaca sidin nang apa nang dibaca sidin Allahumma qawwi dzakari fa innahu manfaatan li ahli handap kada panjang Allahumma qawwi dzakari fa innahu manfaatan li ahli di riwayat yang lain maksudnya di keterangan yang lain ada juga salahatan li ahli
artinya sama. Apa artinya kalau diarti ya Allah kuatakan kejantanan ulun, artinya kuatakan nih nang si utong ulun nih kuatakan nang apa tujuannya? Fa innahu manfaatan li ahli, supaya menjadi manfaat bagi istri, supaya istri ini merasa nyaman, merasa nikmat kada lain. Dibaca nang ini lah. Jadi jar guru pulang ada lagi juga semacam lagi itu seperti yang adalah itu nang supaya kuat, nang supaya nyamannya tiada tara, nang parasa si bini nih asa panjang padahal biasa. Ainya rasa nih bian karena kau dibohongi sama nang dimakan tapi rasa lain apa? Parasa panjang asa biasa padahal ampun lagi nih parasa ganal padahal biasa juga kadang nang artinya nang sederhana aja lah. Nang apa nang dibaca sekalinya nang dibaca zikir ya Allah ya Nafi, ya Allah ya Nafi. Tapi membaca jangan kada boleh dibaca di sana kan ada boleh di hati itu ketika berhubungan bagi bini, ketika main, ketika nang mainnya tadi bang baca dalam hati, jangan diucapkan ya Allah ya Nafi, ya Allah ya Nafi. Nang memberi manfaat, nang memberi kenikmatan itu jar guru bila dibaca iya tadi asa nang berpuluh-puluh kali lipat nyamannya itu nang kada bisa kawan melupakan, artinya ingat terus. Pentingkah ini? Penting pian. Kenapa jadi penting? Nah, wasiat Rasulullah kepada Siti Fatimah, di antara wasiat Rasulullah kepada Siti Fatimah, ya binti ya Rasulullah, wahai putriku Fatimah, julusu sa'atin indal ghazal khairun lahunna min ibadati sana. Ikam tuh bermesraan ya Rasulullah lawan laki ikam tuh sejam aja lebih baik daripada beribadah setahun. Ummah tahanlah lagi sejam. Lawan pemanasannya nang sejam tuh kadenya nang itunya pak biar peribahasa 10 menit tapi nang rasanya tuh nang tiada tara tadi. Ayah ini jangan buku binian ini kadang melajari supaya kita ini nang nyaman. Itu jadi surga tuh bian sangat bian apa ini salah satunya nikmat yang terbesar tuh juga di surga ada juga kalau bang. Makanya digambarkan bidadari nang cantik kalau sekian bidadari aja. Kenapa bidadari itu kawan sebatas berkawan aja kada dasar melayani. Julusu sa'atin indal ghazal khairun lahunna min ibadati salah. Itu wasiat Rasulullah kepada Siti Fatimah. Kamu kayak bermesraan nak kamu tuh sejam aja sama dan beribadah setahun. Mak lapah kita beribadah setahun biar. Nah. Bebinian tuh berminyak wangi, berbedak artinya berhias-hias lah. Ketika melayani suami tersebut pahalanya sama dengan orang mati syahid. Nah. Ganal kalau pahala. Ini di mana dalilnya? Nah, wa yuktabu lahunna bi kulli taqatin ay bi kulli naw'in min asyab min ghazlihinna sawab syahid. Pakaian yang dipakai, wawangian yang dipakai ketika melayani suaminya itu diganjar pahala syahid sama dengan orang yang berperang di jalan Allah. Luar biasa kalau lah. Jangan sudah ke pengantin, masya Allah kad pinandu si amang. Siapa gitu jamang? Siapa itu jamang? Kaning aja bilang kayak apa? Kayak cap naga kaning. Pelihat tujuan nang parasa tadi. Sudah malam ayah ketiak bau masak, umpang kada berkupur kada barik sunat. Tepaling kalau lah nang keluar bahias yang sedemikian rupa, tapi ketika di malam hari melayani suami ayah pupur beres buruk bau masam jerkai ini aduh kada tahu di pahala lah. Nah ini sudah tahu dah padahal kan nih
ulun kada mengarang tadi juga kalau bang mengarang seorang akan percaya ayo ada aja kitabnya. Aduh kayak itu kah. Bapak-bapak para hadirin sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Cukup ya sudahlah kisah mukjizat dan ini tadi. Nah, ini ulun sedikit berpesan kepada keluarga tuan rumah. Kan ini dengan biaya yang segitu banyak dikeluarkan, apalagi bertepatan dengan mahauli arwah amang lah. Nih, amang niatakan pahalanya hadiahkan ke sidin. Ngapa lagi keren seorang mun kesen sidin tetap tidak berkurang sedikit pun. Daikan didapatkan oleh tuan rumah malam ini 1 juta kebaikan dia hadiahkan kepada laki nang mati tadi, tetap kada berkurang. Tetap kada berkurang sedikit pun. Jadi niatakan artinya ya Allah ya Rabb, kebaikan yang ulun dapat pada malam hari ini ulun hadiahkan kepada arwah siapa tadi? Mun kami kada tahu bang, pian yang punya acara yang banyak mengeluarkan